keniannya alat anak kuluk na belum bangking buran tale pagangin anak akle dari paspor bukea teman naba sangin bata anu Ilang ilang malam maya kapusare ko mangumi amun turumagawane burana talepagalan patera nilas dugari bagarain kumanang di butaya siagang ilahon kawan ka pepe ikaw dede ikaw buta kale pudi batang kalengku keke di baku dapat keke kukulengku kataranapku kadarannu dalam malaman jahatnya pun na inakken wajakang ripam yang si palang lagi pokea si kang kita berdoa putalamen dari kuntut kodeng kauntunganku andu atau tusuk kasih japot tembang sekitar anjing alam kanaya kabem dari sisi jangka tadeng kadeng pagem si kantu batanu pas dulu mi si kantu ewang tani kainak kalan dalekam kukuluk kalatrona kulum bangkeng ganrang batua burana batas taga buta mengasa pantara pisalang karing ripadam patung nadena ribari pekunduk tanda ganit ini balik-balik ganrang buah tau sa kadanjang buah kadang salama na kumput kodeng karing ta karing Karai kumarapiriku, karai kumasungguku, kumapasang kumasupa, kumapasang magmole-mole, talang mga kasalang kargang kuliku, magpenteng siri na padye, kawit kareng, at tamat-tamat kinaramang,
Asul-sul kita parang niat talaga natin korang nagamalakang tawag kering ang ngarida ng karengku bajina na kunia asibaji karengku bajina na kutena tawag kering nyasan na serwatu labalang na jaribonto labonto sanang natalang irawabalang tawag kering laku bumbul-bumbul say pokok kayu manampoa Dalam kubatanda, naniya ko pamanjay, dalam palikona, naniya ko panalangi, lahor sa rapona, nani kanyame, sikanto ko na inabutaya. Namasan na niya na masalilangan talasana, kamit ka rin, iya na masalang, kamapiyana ka, kamapagdoji nga. Riyan niya pisalang, na nakasiyag patrisina, ripandaranang pisalang, na pasisalas sa tunggu-tunggu, salamat na magtudoji ka rin. Punting manaik maki main
Terimalah nama Tuanta. Maton kamasema-seta. I parang kasyasita sang batang matunata. Sehingga tutui kita pengen penting numasasa mole-mole. Tenamo antu parikana maloloa. Naik ngasing makik mae. Ikat tibak tipu. Nakalumay bunga di parang tiata. Tari jinak kibunga. Tiati malibutaya. Lingkon de tapa. Lisimayana turaya. Ikan na anak budaya. Rapang kubunga-bunga tamalate. Lati bunga tamalate cilik kata. Bunga jabe kapang. Natat palang kuat manu. Nu jabe kamang. Punani yang anu cili. Nampai itu jadi kamu. Lagu rapan memang. Lapan ayu. Lagu tambai parapanku. Biasa memang jadi gambar. Tali na tapanda. Naisa na tala. Tali na remo. Taisa na maligi. Tela ka majadu. Ating malibiri ko lang. Tela na baru. Nikasalimatan pangandung imanu. Salamat. Ya denge, yatta jamiden bunting salah kutaya, salah ku antalai. Nampak ori ujung bari, ricapan para sangaku, nakupan ragiang kau berasa, rimando kebo. Kupamui ang rakor palako, kupanaroang kopole, kalompi, ritalam, kulay. Kutoko inta, kumelo-melo jamaru. Kunti manay mamamay, ribala na matoano. Maton kamasemasen, ibarang kasyasino, saribatang matunano. Sikatutuy kota peleng bunting, numasasa mole-mole. Tenamoan ko, parekan na maloloa, naingasin man. Kipinana puli-pulinku. Nagkimin na tayo. Ang lasana ibahon na buwada sa kena mga rakbomba. Ang dang tagaulo. Ang ngansur ba mo na kamu. Punagambun na ako kanre. Cera gantalana ako ino. Malalay kalurut pinanga. Tempa-tempa bombang tampara. Lalaleo ko at sakto. Ibatu na barok ko lalego. Alon na nasaw nyawaku. Pun nalebaki. Siya seorang nilalalima. Si tagal ang papurusan. Si tabok diri kanan ng panicini. Tojen na aburat niya. Ang mundo lumagane. Murana tamalema aripatea. Pun napamidangang. Kalamba-lamba taulay kasiyanti. Putung kumatagkan-tagkan kayu. Kumangguru pagodongko. Alang karenya. Lepantere napamidangang. Pasang gitu yung pinangka. Paway jar-jariku. Tumang karenya. Tanah rupa kanan. Toyeng kareng. Salamat. Baguntu toyeng kareng.
Iya dende, niat todem milen bunting, bunting saloa kutayang, saloa kuantalay. Nang pagorujung bori, ricap parasangangku, kupanragi ang kuberasa, rimangku kebo, kupamoy ang karapo, ripalagko. Kupanandro ang kapole, kalomping, ritalam bulay. Kutong ko intang, kubelo-belo jamarro. Bunting manay magumay, ribalana matoano, matoang kamase-maseno, iparakasiasino, saribatam matunan. Siga tutuwi ko to, pero bunting, lumasasa mole-mole, te namuantu, parekana maluluwa. Bunting, naingasem magimay. Tagaren, kilang ngerek kanaku, ipinada puli-puliku. Inang keminne, alasa na ibahan na, pada sekena manggerak dombang. Andek peka ulu, angkat curga pada kampu na kukangre, jalan kantalana kuinu. Kali serebatana, kutabo kebo mamo. Palai-lai galur pinanga, si tempa mamban kampalang. Ilalale ang kolakatko, ibatu na parok ko na lemo. Lona, nasaw na waku, punale baki, si asoro ilalalipa, si takala papurusang, kisiluru ang pasulapa, kisitabo kiri kanan, nampa, dijinito din na burak niya. Ang mutu lumagonne, burak na talema ka ni patea, kapun na pakidangang, kalambalang batolang kisi diantu. Bantukku pantakkan kayu, kumanguru pemudongku, alang kanaya, lapempere ipabidangang. Pasan ki pinipinangga, pawani jari-jariku, tumak kanaya, tanah rupai kanana, tojeng kareng, salama aku tutojeng kareng. Ya dende, niat to jemiden bunti salua kutaya, salua ku antalai. Na pakurujung bari, ricapa pak rasangaku, naku pandagian ko, berasa rimangko kibu, ku pamoyang, rapo di palako, ku panaroko pole, kalapi, ritalan tulai. Kutoko intang, kubelo-belo, jamarro, buntin manai, makamai, tribalana, matoanu, matoan kamase-masenu, ipara kasiasinu, saring batang, matunanu. Sikatutu ikota peden bunting, rumah sasa, mole-mole, te namu antu, parekana, malaloa. Naik nasi, makin main. Iya, kita beri aplaus untuk PT SMP Negeri 5 Marabomba. Ni kanai sesamaran, telah memang
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya dende, niat pajeng midain bunti. Bunti salah kutayang, salah kuan alai. Nampak kerudung bari, rijak bapak rasanganku. Nakupan ragian kobe rasari makot kebo. Kupamuyan rapo ripalaku. Kupan narok kopale, kalaping ritalan gulai. Kutong ke intan, kubelo-belo jamaro. Bunti manai makamai, ribala nama tuanmu. Matuan ke mesin-mesinu, ibarat kasiasinu, sari batang matunganu. Sikat tutui kota pada putih, rumah sasa mole-mole. Tengah mantu, barekana manulua. Bunting tak bunting, naik ngaseng magimai. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, jangan kurang lagi lanjut. Ingat benda, jangan kurang lagi lanjut. Sesuatu yang terjadi, tekan pasti saya. Rasa makin lagi belum ada, banyak tingkatan. Jangan terima kasih. Kalian begitu baik, langsung bertanya. Aku bukan bertanya. Asmai bisa berbeda. Udah lagi saya berada. Kalian begitu baik. Dibantu bersalah. Berbaring waktu banyak. Sampai sini setelah ada berbaring pada kantor. Sampai sini aku berada. Berada. Kamu gambar yang ada. Akan lagi salah pengekarana. Untuk macam salah pengebeda. Semua salah kau dibantu. Sehingga boleh kau lawan darah itu. Tapi di mana lagi? Malah lagi di mana? Malah lagi satu hidup. Iya memang. Jawab perhatian itu. Jadi jawab perhatian untuk kasih. Iman lepasan naik betul. Sultan Hasanuddin. Yang ada jangan. Banyak banyak sahabat. Aku itu tadi keren. Ya dende, niat tojen milen bunting, bunting salua kutayang, salua wantalai. Napa berujung bari, ricapa para sanganku, naku pandagi yang kau besa di mangkok kebo, kupan muayang rapo di palakko, kupanan roh pole, kalaping di talang bulai, kutong ko intang, kubelo-belo jamarro. Punting panai makamai, ribalana matuanmu, matong ke masing-masingmu, ibarat kasiasinu, saribata matunanu. Sikat tutui kota pede punting, numah sasa boleh-boleh, tina mo antu parikana malolo, naik ngasem makimai. Iya, kita beri aplaus. Aru pasar.
masata, ikat debat tipu, nagalunin bukan para laketa. Kade tidak kemuka, tiap tim 2000 daya, di konden topa, di simpulenya, dulu. Ika bena kuliah, rapang ko bunga tama late bunga, tama late cikata. Bunga jave kapang, ratau bolang ko manu, jave kamap, dia kucing. Napa ko cari, lagu rompon memang, rompon ko naik, butang baik pak rompongku. Ya sampai manjian ne kamau kali na tawa panda daesten na cala kali na lemo daesten na majiki te ako kama jamu ate beri goloa te na mau mikasain bate pangati mami salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dende, niat ko jemirai bunting salloa kutayang salloa ku antalai. Nampak korujung bori, licap paparasanangku, nakupan ragi yang kobe rasa mangkok kebo, kupan naro ang korap por balakko. Kupan naro ang kopole kalopin di talang bulay. Kutog ko intang kubelo belo jamargo. Buntim manay makumay. Di bala na matoanu. Mato ang kamase-masenu. I para kasyasinu. Saribat tam matunanu. Sika tutui ko to pedaing bunting. Numasasa mole-mole. Te namon tu parekan na maluluwa. Naik ngasih makimay. Kita beri aplaus untuk PT SMP Negeri 3 Takala. Boleh sekena, mangrap bomba. Tempo-tempo bumbang padang, ilang-ilang tulad cakko, riba puna berkolak lebu, lona, nasau nyawa ku pengalebaki. Siasa lipa, si taga kepurusan, si lu surapa, kisi tago perikanan. Nampak di sini, toje yang berapa? Amuntur mawone. Rana tale tangan patea, kapun apa medang aja, kalam batole kesetintu, kontuku mata kontakan kayu, kumanguru kokodongko, alam kanaya, laben terlipat medangna, pasang di 7 pinangka, buang jeriku, tumak kanaya, tanah rupai kanana, tak keren, salamat. Toje keren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dende, niat toje mideng gunting saloa kutaya. Saloa kuantalai. Nampagari ujung bori, dicapat parasanganku. Nakupan ragiangko, berasa rimangko kebo, kupamuean rapo di palasku.
ko, kupanan roa ko pole, kalomping di talang gulay. Kutong ko intang, kubelo-belo jamarro, bunting manay makumay, ribala na matuan, matoang kamase-masenu, iparak kasyasin, saribatang matunan. Si katutui ko tope dayong bunting, gumasasa mole-mole, tenamuantu, parekana maloloa, naik ngasem makikmay. Kita beri aplaus untuk PT SMP Negeri 7 Mampakasungguh. Cak dibagi kan, cak dibagi. Aduh, wajah segini bang. Tak keren, bilang ini karena bina nak beli. Tidak kerinda, Allah sahaja di bawahnya, wajah segini benar bomba. Andre pikaulu, ayah kira berkamu, orang yang bunda utandre, jarak kata aku ini, nanti saya katakan tobo papo.
selapa, si todo tirgal, dapat diciri, tojen dan berdea. Amun tu baganda, urane, tak lepas dari batea. Kabunda pembelangan, kalamba-lamba toleki segatu, kontuku matakkan-takkan kayu, kumanguru pogorondo, alang karaya, lambeto di pemedangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasang di tujuh pinangka, bawa jari-jariku, buat karaya, tanah rupai kan anda, tadi kai, selama. Ya tojin bunting solo aku tayang solo aku antalai. Napa kuri ujung bori pijak bapak rasa ngaku. Nakupan ragi aku dirasa di mangkuk ibu. Kupan nan ruang kubalik. Bisa diulang Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya dende, niat tajam miran bunting salah tayang, salah lantai. Napa berujung bari, ricak papa rasa ngaku. Nakupan rani yang kamera dari mangkok kero. Kuman kue yang karakter balapku. Kuman marah kapaya kalampi dari talam kulai. Kutang kerintang gaya bero jamarro. Bunting manai madumae, ribalana matoanta. Matoanta masena-sena, ibarat kasiasita. Saripat dan mantunata, tiga tutui gintanda dan bunting. Masasa mole-mole. Tengah matu, parekana maloloa. Terima kasih. Aru pepasang. Mana majai doainu, matamu barang-barangmu, susah ya bantu, punah kena tegolanmu. Asli gora lu ngaji, lupa jaya amalanu. Mata kesalang, nanu sasalah kalenu. Ni kanaya sesalalang, tename manjanari halo, ribu kutumpi, manji nama pilang nasi. Kade kuya dinulang, relas talipa laloa. Na kesambari, rendah nyawa na talipa. Di pantarai mainnya, tagusik kamu bidakku. Tak pagi-pagi, tak salah di pangadap kamu. Kere harap, kere kau, kere di kanan, kutu tode. Dipajui, dipabula sebatangi. Apa ya bayi dipajui, dipabula sebatangi. Pemerintah yang dipindawan Nerona, nanarapi na sengane, nanipilay, kamu naman timbo. Para tawa kagenoa, namangiri salang, tasar tumajaya. Kandar, namasay pa di balanja. Salamat. Ya dende, nyato jemidin bunting salo aku tayang, salo aku antalai. Napa berujung bari, ricak papa sang aku. Nakupan lagi yang keberasa, rimangkot kebo. Kupat kuian rap uri palakko. Kupat naruan boleh, kalapin ritalam bulai. Kutongko hitam, kumelo-melo jamarro. Bunting manai pati mae, ribalana matuanta, matuangka masih-masita, iparat kasiasita, saribatam matunata. Sikatutui kata piring bunting, numasasa mole-mole, tina
makin main. Aru buaya seken abang ngarabombang.
mereka mengelak korban. Anrepe kau, hancur kepada kamu. Kode kampung na tukandre, jelaskan telah na turun. Kali serai matanya, betul-betul hal. Lah, hai, galuh pinanga. Si tempatin membuat tamparan. Ilalang kulit keko, ribatu na para kelahiru. Unala saw nyawaku, unala takis yaso yang lebah. Isi tagar tak perusahaan, isi ruru atas selama, isi dobut kiri kanan. Nampan ciri, ujian na beratnya. Ampun tuh pokoknya berani kalian bahkan dia. Kapun na pamedangan, kalamba-lamba kalian kesekian tuh. Untung ku letakkan tekan kayu, kumanggur berperonto. Awan kanaya, ladete di pamedangan. Bahasan itu jadi nangka. Awal jari-jariku, nakarupay kanana kering. Ojeng kering, ojeng, salamat nakarupay. Ya, kita beri aplaus untuk UPT SMA Negeri 5 Takala. Selanjutnya. Jari nama canga alasan na buah jaya, jari rewaya alasan na tu barangnya, jari manuru alasan na tu pandritaya. Karai itulah diriku, karai itu sungguhku, kurupai murmuri, tu kior kita nepamai, lagu pantama, riati macik nongku, ciri-ciri imam salang, pak mai alaloku, papara pesatu tungguku, kakam pamam yang ada ka, riba rasa manta, ribori persungguha, rimang kasara, buta pesulungan cerita. Karai itulah diriku, karai itu sungguhku, tasikku rimoncong tinggia, tasuru rilal tujuan lenjona, ranu kurang muji, syukurku lang ringet karai, hadir boriku, matunaya, nakamase-mase. Karai itu malah diriku, karai itu sungguhku, matkana mama jimai garing, manjok-jok mama jimai garing. Bunting salo putaya
musay, potay walang po. Nalo pabata na, naniya, ipamanjay. Nasa po na, naniya. Ika namin, sampu, boleh bukaya. Tabet ka rin. Ini mana salam ka rin. Kamapatoda ito na, kamapiyada tiyada ka. Panataran pisalam, anak biasa, sa tunggu-tunggu na. Toding. Salam. Ya dede, nyata jemiden bunting salo aku tayang, salo aku antalai. Napakori jumpori, ricapa para sanganku. Nakupan ragi ang kobera sari mangkong kebo, kupamoy ang korapori palakko. Kupan naro ang kobole, kalapin ritalam bulay. Kutunggo intang, kubelo-belo jamarro. Bunting, manay, magumay, ribalana matuano. Matuang kamase-maseno, iparak kasyasino, saripatan matunano. Sikatutuy ko to pelem bunting, numasasa mole-mole. Tenamaan tu parekana maluluwa, nengasem matimay. Yang pidato siap-siap. Karena sisa 2 penampil baru kita lanjut masuk pidato dan puisi. Aru, Joa, tuli pada panah, karai. Karai tulah diriku, karai tu masukku. Kumapasang kumasumpa, kumapasang kumamole-mole. Dalam pokoi, todo puliku. Mapayenteng si napace. Tabet karai, taman-taman di Roma. Asul-sul di Naparang. Niya talaga natin ko rin nakamalagka. David karet, ang nangyayang karet, baji na naguniya. Asibaji karet, baji na nagutena. David karet, niya salang waktu, balang na jarboto. Naboto salang, talang irawalang. David karet, lagi bumbung-bumbung-bumbusay bungkay malukpa. Nalawang pabata nga, naniya ipamanjeng. Nalawang palikona, naniya ipalalagi. Nahor sa rampona, naniya ikanyame. Sigontu panibuntaya, namasan ng nyawana, nasaliwangan talasana. David karin, iyayama mo salang, tamang piada di adaga. Tamang pantoni nga, lianya topi salang na nachini parsina, ipada taripi salang na napiasa sa tunggu-tunggu, toneng salama, naguntu toneng karin. Ya dede, nyata jemiden bunting salo aku tayang, salo aku antalai. Napakori jumpori, ricapa para sangaku.
Kalian ingat jeminne ataan Allah Ta'ala ummah Nabi Muhammad dari nama jangan alasan buah jaya jari rewaya Allah satu barania jari maduru Allah satu panditaya kalian tu malah diriku kalian tu malah sungguhku kurun pagi guri-guri kukira kita ini pakai lagu bantah Maria dengan cintaku ciri-ciri gimana misalnya Pak Maya lalaku Pak Parame na tunggu-tungguku kakama minyaka riba rasa lata ribari masuk buah rimangka sarabut tabason cerata karain tu malah diriku karain tu masungguhku tasik ko rimoncan tinggia tasukku di langit ku jolan-jona ranuku di bambuji syukurku landi dan takarai ada riboriku pakunai na kamase-mase karain tu malah diriku karain tu masungguhku makanya makin makare manjojo makin makare nai kamme ta balat tumajaya apulo si mata acera si tongka mamina awan dia rotta karain tu malah diriku karain tu masungguhku iya na masallan karai tamat piara kiaraga tamat patoji kitoja nakatibokkan salam pasorang at ang naparang nakatibokkan boleh pangulo raja baruga karain tu malah diriku karain tu masungguhku ni minasa kitene itinyak kiti masunggu kimakutene toye kimasunggut toje maana kan kita cepat ta matene ngase karain tu malah diriku karain tu masungguku ni panai magi anne ni pangga magi bulai mamme puri kapere bodo piti kalap paradani kimasura kiri kanan kimasura pandriangan kimasura sangkang mata karain tu malah diriku, karain tu masungguhku. Kau tu jangan melandai aja, sayu kan landai karain. Todo puliku, kamalisi di boko. Lonar ganja, tak usah salah kalaiku. Tojen salama, tak untuk tojen karain. Ya dede, niat toje midan bunting salah ku tayang, salah ku antalai. Nah, pengurus bari dicatat barasan aku, lakukan lagi yang kemena saat rimangko kebo, kupan wayang rak pari palaku, kupan nadrok kodole, kalapin ritalang kulai, kutoko intan, kubero-bero jamarku. Bunting, manai bagi main ribala na matawaku, mata kami sama senu, i para kaslasinu, saripat na matunanu, sikatutuy ito pede bunting, dumasasara mole-mole, de namuantu parekan na maluluwa, bunting ta bunting, naik ngasir bagi main. Ya, kita beri aplaus untuk PT SMK Negeri 1 Takalar. Kita mohon tuh, berikan nama dulu. Takray, ilang dari kanatu karay, kibina na puli-puli. Inak karinne, asalay bahonna, wajah sekke namang narakombang, anrek pekahulu. Angajur oleh kambu kandre, jerak kata kuilu, alis sana kata
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dende, niat to jemi daim bunting, bunting sallo aku tayang, sallo aku antalai. Nampak korujung mori, dicapap para sanangku, nakupan ragiang ko bera sarimang ko kebo, kupamoyan rapor ipalako, kupanan rong ko pole, kalompin ritalang bulay, kutong ko intang, kubelo-belo jamarro, bunting manay magamay, ribala na matoanu, matoang kamase-masenu, iparag kasyasinu, sarimpatam matunanu. Si katutuy ko to penemunting, numasasa mole-mole. Tinamuantu, parikan na maloloa, ngay nga sem magimae. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, itulah tadi penampilan terakhir dari UPT SMP Negeri 3 Polong Banteng Utara. Kita istirahat 5 menit, kemudian berlanjut ke